Ginoo, salamat nining mga grasya nga imong hatag kanamo. Kinautunta na kini makahatag kanamo ka Pasko aron makapadayon kami sa pag-alagad kanimo diya sa imong mga tao. Panalangin nga among ipahinungdan karon si Bishop Yet nga sa ulo karon sa iyang birthday. Kinautunta nga sa imong kamangkatagon na doon na paydaghang mga katuigan nga imong ihatag kaniya para sa imong katawhan, particularly diri sa Diocese sa Sorita. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Na kumatada ara masabi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Bishop Yet. Happy birthday, Bishop Yet. Happy birthday. Happy birthday. Sige, iko na. Chibog. Wala.